And worship is an hour that changes everything. Ndifuna ukunicela kancinci silungise ingqondo neenhliziyo zethu xa sakungena kule nkonzo ebekwe ecaleni ngupresident ne-executive yakhe ukuze sibulele uThixo ngezinto ezinkulu nezininzi asenzele zona. Ifuna ke xa siqala le nkonzo singathathi anything for granted. Sikhumbule nje uba as we are entering in a moment of worship, bakho angabanikanga lentsikelelo, bakho nabayimilwelwe abangekhoyo baba. Awonde ngodwa